Lungdam maw Zomi, tuni-in ah Zogam a dingin ah thuhoih khat genkhiatna nei ding hi hang. Bang hiam cih leh, a Dec ni 14 ni, kha 2 kha, 2026 ni-in ah PDF Zo le makaipa in ah Zogam ah a lunghihmawhna, a lungnop lohna hong pulak khia a, tua in ah bang hiam cih leh, Zavom vai hi a, Zavom tungtang ah a lunghihmawhna ama i FB tung panin ah thu a gelhkhia ahi hi. Tua in ah hih Zavom pen bangci gen hiam cih leh, amah in ah a genna ah Zavom pen Zogam sungah pen a nini, a khakha, a kalkal, a kumkum in ah hong khang semsem ahih manin ah nakpi takin ah dahhuai mahmah hi ci-in ah gen hi. In ah hih Zavom hangin ah pen mailam ah pen khangthak Zomite pen a mailam ding uh pen bing mahmah in ah, khangthak Zomite a dingin ah lungkhamhuai mahmah hi ci-in ah pulak khia ahi hi. Bek tham lo in ah hih Zavom pen a kikham den hi a, ahi zongin ah tuni tan ciang a kikham zo nai lo ci hi. Tua hi a, hih Zavom pen mailam ah pen hih sangin ah hong nasiat zawk semsem loh nangin ah hanciam a, Zomi mipite, Pasian nasemte, khuanu khuapate a kuamah ciat in ah hanciam a, mapang a na i sepkhop ding ahi hi ci-in ah pulakna a nei ahi hi. In ah hih vai ah pen Zoland-te in ah zong pen vei mahmah uh hi cih pen kilang a, tunung deuh in ah hih Zavom hangin ah zong pen PDF-te le mipite kitelkhialhna om a, PDF Zoland-te pen minsiatna zong tampi a om ahi hi. Mawhsakna zong tampi a ngah uh ahi hi. Tua hi a, mi teng pen kitelkhialh khit le mi teng tawh zep khit tak ciangin ah hih bang dan a hong pulak khiat uh pen a takpi mah ahi ding hiam, ahih kei leh minsiat selna pak a hong pulak khia uh hi ding hiam cih pen lungngaihhuai ding hi. Ahi zongin ah makai khat i gen ahih manin ah nakpi takin ah a lungdamhuai ahi veve ahi hi. In ah mailam ah pen Zavom lei tawh kisai pen nakpi takin ah hong siansuah ding uh pen lunggulhhuai mahmah hi. Bek tham lo in ah hih Zavom pen Zomite i gal lianpi khat ahi hi. In ah Tonzang gam hi ta leh, Cikha gam lam hi ta leh, Tedim gam lam hi ta leh, Benglei pen khang cih takin ah a khang ahi hi. Hih in ah hih Benglei tawh kisai pen thautawite mah in ah khamna le khaktanna a neih kei leh pen ei mi mawkmawkte i kham theih le kham zawh thu zong ahi lo ahi hi. Bek tham lo in ah hih Zavom lo neite pen supna zong om kha mai ding hi ci-in ah pulakna nei lai hi. Hih Zavom lei hangin ah tu laitakin ah dah in ah na lungtang na in ah lungneu in ah heh kha mah ding hi teh. Ahi zongin ah tu laitak a na telsiam loh le na tel zawh nai loh thute pen tu zawh kum 10 khit, kum tampi khit ciangin ah na lungdam zaw ding a, nakpi takin ah na hoih sem na hi zaw ding hi. Hih Benglei panin ah khawl len cin ah nang a dingin thupha hi zaw ding hi. Hih tungtawnin ah bang kimu thei hiam cih leh pen PDF Zoland-te in ah pen mailam ah pen Zavom lei pen suksiat ding le Zavom cin nawn lo dingin ah khaktanna nei ding uh hi leh kilawm ahi hi. Tua hi a, hih Zavom lei neite in ah pen thuak lawh ding a, khasiatna hi zongin ah a tuamtuam lunggimna pen nei kha ding hi. Ahi zongin ah mailam a dingin ah nakpi takin ah amau a dingin ah a lungdamhuai hi zaw ding hi ci-in ah pulak ahi hi. In ah bang gen lai hiam cih leh hih pen, hih Zavom pen tu le tu in ah i khaktan zawh kei a, i khawlsak zawh kei leh pen mailam ah pen thupha ngah minam hi lo ding hang a, thupha ngah lo minam i hi ding hi ci hi. Bek tham lo in ah Pasian muhna panin ah zong pen a kihhuai i hi ding a, mawh nei, Pasian tawh a kigamla semsem hi ding ahih manin ah hihte nusia a, kalthak suan a, Zomite thuman in ah nungta ding hi hang ci-in ah a gen ahi hi. Hih Zavom cil loh ding le khaktan dingin ah a sem a kipankhia ma a pang khin kua om i hi hiam? Kampi bek tawh genna tawh bangmah kilamdang lo ding hi ci-in ah zong pen a pulak lai ahi hi. Hih pen man mahmah hi, thuman ahi hi. Bang hang hiam cih leh Zogam ah pen benglei a kician pen sawt mahmah, a kum a, a kum 10 val a pai hi ta hi. Ahi zongin ah tua kipawlnate, tua khuate, ahih kei leh tua biaknate in ah khaktan in ah nakpi takin ah na sem uh hi cih pen tuni tan ciang thu le la bangmah a kiza lo ahi hi. Tua hi a, hih PDF bubai gen, Zoland bubai gen pen thuman ahi hi. Hih benglei tawh kisai in ah deih lohna le hoihsak lohna pen kigen ciat a, ahi zongin ah a semkhia le a bawlkhia, a pankhia masa pen kuamah tuni tan ciang om nai lo ahi hi. In ah, hih vai tawh kisai in ah mailam ah pen thautawite in ah na hong sem a, mipite tawzep cih ciang hi lo zaw in ah, deih takin ah khaktan bikbek a na hong sem ding thupi ding hi ci-in ah, mipi lam panin ah lunggulhhuai mahmah in ah a pulak ahi hi. Bek tham lo in ah bang gen lai ding hiam cih leh a lungdamhuai khat ah pen tu in ah hih PDF Zolandte zong pen Zogam Zomi hong ci kik thei ta in ah, Zogam le Zomi zong pen hong vei ta uh ahih manin ah nakpi takin ah lungkimhuai a, nakpi takin ah lungdamhuai mahmah ahi hi. A hangin ah tuma kum 2 kum 3 lai in ah PDF Zoland a kicite in ah Zomi le Zogam tawh hong buai lo a, Kawlgam ading bekin buai uh hi. Ahi zongin ah Kawlgam ading a buai zenzen uh hangin ah, a panpih pen Zomite mah hi a, tha a pia zong Zomite mah ahi hi. In ah amau i sepna pen Kawlgam ading bekin ah amau tuat in ah, na a sem uh ahi hi. Zomi le Zogam pen, bangci ding hi a, zadah pong uh ahi hi. Ahi zongin ah tu in ah, Zogam Zomi mah ci kikkik thei ta uh ahih manin ah nakpi in ah lungdamhuai hi. Tua hi a, Zogam Zomi mah ci a, Zomi le Zogam ading mah in ah, nakpi takin na hong sem un la, Kawlgam ading zong nong sep mah bangin ah Zomi le Zogam ading zong sem un la, i Zogam sung note hangin ah a bit theih nadingin ah zong pen nakpi takin ah, thupi mahmah ding hi. In ah hih Zoland bupa i genna, Gideon i thugen pen hoih mahmah hi cih pen a gen ahi hi. Tua bek tham lo in ah, hih tu laitak a Zogam sunga thautawi kipawlna a lian thum om a, tua thum in bang hiam cih leh, khatna ah ZRA le EC hi a, nihna ah CNA, CC hi a, thumna pen CB ahi hi. Hi a, hih thautawi kipawlna khat, thautawi thahat kipawlna khat ahi CB sungah pen makaipi a len 2026 kum in ah a ngah ahi, hih Gideon ahi hi. Tua hi a, hih Gideon in ah, hong sep a siam a, ahih leh pen, Zogam sungah zong pen kilemna zong pen nakpi takin ah hong om to ding a, thahatna zong pen tampi tak hong om ding ahi hi. In ah hih banga kipawlna picing khat ah pen Zomite pen makai lian a, tutna lian a tukha ahih kei leh tu thei ding a, pilna le cimna nei cih pen zong, nakpi takin ah Zomite a dingin ah a lungdamhuai thu ahi hi. Ahi a, tua ahih manin ah, Zomite i nawngkai nading le haksatna a pia lo theithei dingin ah nakpi takin ah na hong sep ding zong thupi mahmah ding hi. Bek tham lo in ah hih Tedim pen CB in ah, CB le Zoland in ah 2026 kum sungin ah lak dingin ah a hanciam mahmah uh le a kiging mahmah uh ahi hi. Tua banah amau i kigin kawmkal ah, Kawl Kalaymyo panin ah galkapte zong pen, galtha behlap in ah hong paito, hong kahto thei zel uh ahih manin ah hih CB le Zoland te gimna zong pen tampi tak khaktan tuam mahmah hi ci-in ah, pulak uh ahi hi. Ahi zongin ah hih Zogam ei Tedim khuapi pen a kilak sese loh hangin ah zong pen i gam pen suahtakna ngah ding le ngah ding a, Tedim lakna hangin ah suahtakna pen a kingah ding hi lo a, Tedim lak lohna hangin zong pen suahtakna a ngah lo ding i hi tuan kei hi. Ahi zongin ah thautawite in ah Tedim pen lak dingin ah gel uh ahih manin ah mipi a dingin ah a nuam thei pen le haksatna sung panin ah a lem thei pen dingin ah a gel ding uh zong nakpi takin ah thupi mahmah ding hi. In ah hih pen mipite i lunggulhna banga pai thei hi leh pen Tedim khuapi pen tu le tua lak sangin ah mundang mualdang ah thautawi dangte in ah mun le mual tampi tak mah pen a lak zawh uh, galtha hat, galtha hatte in ah bang dan a na sem to a, Kawlgam sungah bang dan in ah khuan luang hiam cih zong pen a lungngaihhuai le a lungngaihtak mahmah ci-in ah a tamzaw i lunggulhna zong ahi hi. A diakdiak in ah hih ei Zomite le hih Hakhate ci mai ni, Chin a pom zaw deuhte le ei Zomite pen thuhoih hi ta leh thusia hi ta leh pen a kidem gige i hi a, nainganzi vai zong pen a luangkhawm thei tak lo i hi hi. Tua hi a, hih Hakhate in zong pen Hakhate i kimawl dan zong pen i et ding nakpi takin ah thupi mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh hih sanggam Hakhate zong pen nainganzi kimawl dan siam mahmah in ah, tu in ah Falam pen kila khin a, ahi zongin ah Tedim pen kila ding hi. Tedim lak khit ciangin ah Hakha pen kikap pan ding hi, cih bang dan gen uh hi. In ah ken na uh pen Tedim la zo lo in ah Hakha pen kido lo ding hi cih ahih manin ah hih pen ngaihsuthuai thu khat ahi hi. In ah a taktakin pen a thupai a pai taktak hi leh pen Zogam ahih kei leh Chin Pyine khuapi pen Hakha ahih manin ah Hakha pen do masak ding hi zaw lai hi. Tua hi a, hih i sanggam Hakha lamte zong pen gian khat tawh a gamtang le nainganzi ah pen a siam mahmah uh ahi hi. Ahi zongin ah hih ei Zomi kipawlna thautawi PDF Zolente zong pen pil mahmah in ah hih bang dan in ah mite khem zawhsa maimai in ah zong pen na pen a mawk sep lo uh ahi hi. Tua hi a, mailam ah zong pen veng le paamte i nainganzi paidan tawh hoih taka na saikaka i Zogam sungah na hong sep ding uh pen nakpi takin ah thupi mahmah lai ding hi. Bek tham lo in ah ni 12, kha 2 kha, 2026 ni in ah CDF Hakhate in ah Hakha a om ahi palikte kapna nei in ah hih a kapna hang in ah palik khat, palik zalian khat in ah a nuntakna suplawh a, palik thum zong pen a nuntakna suplawh ci uh hi. Tua banah palik nga pen limliam mahmah hi ci lai uh hi. Hih a kapna a hang ahih leh pen a genna uh ah hih palikte in ah mipi tungah pen a kilawm lo in ah sumdong in ah a kisai lo in ah gamta in ah mipi a dingin ah nawngkai mahmah in ah mipite lau thawngsak in ah sumte dong in ah gamtat hoih lo in ah ngongtat mahmah uh ahih manin ah nakpi takin ah CDF Hakha in ah lungkim lohna tak tawh hih bang dan in ah galdona le thuhilhna a kinei ahi hi ci-in ah pulak uh ahi hi. Hih CDF Hakhate in ah a beisa in ah zong pen palik lente a kap thei zel ahi hi. Hihte zong pen pil kiukiau mahmah in ah a mipite uh khual mahmah in ah palikte a hoih lo om le pen nih le thum pen hih bang dan in ah a kap thei zelzel uh ahi hi. In ah hih bang dan a nasepnate mailam ah nong zop to vua, hih bang dan a nong gamtat toto lai uh le pen hih sangin ah a khauh zaw le a nasia zaw in ah CDF Hakha in ah kidona kikapna note tungah kong bawl ding vua, bomte zong pen puakkhapna nasia takin ah om ding hi ci-in ah theihsakna le warning piakna zong a nei ahi hi. Bek tham lo in ah hih CDF Hakhate in ah a beisa hun lai in ah zong pen hih kumpi budget panin ah a pai ahi lambawlna, leibawlna cihte ah pen sum tampipi kia hi mah leh makai uliante in ah a sum pen kemcip in ah netum in ah, lampi pen zulhbawl in ah na pen mante khawng pen zaih ziau in ah tua pen tungsia puak in ah ahi zongin ah a taktak ah pen bangmah sepkhiatna nei lo ci hi. Hih bang dan gamtatnate zong pen nakpi takin ah hih CDF Hakha te in ah a kan kuat uh leh, hih bang dan gamtat nawn lo nading ci-in ah zong pen a theisak zelzel uh ahi hi. Hihte zong pen a gam sung bua ding pen na a sem veivei khat hi a, bek tham lo a kumpi pana sum a pai lampi puah nading le nasep nadingte zong pen amaute na khaktan lo in ah a semsak uh ahi hi. Tua hi a, a hoih sep lohte zong pen nakpi takin ah warning a pia ahi zaw ahi hi. In ah hih ei Zogam ah zong pen, Zomite i khua, Zomite gam ah zong pen kumpi budget panin hong pai sum le paite zong pen lampuahna tuamtuam zong pen om zelzel ahi hi. Tua hi a, Zomi sungah zong pen hih bang dan in ah kumpi pana hong pai na khat peuhpeuh pen mipite a dingin ah a phattuam ding lampite, meite, tuite ahih leh pen a kuakua in ah nuamtaka i bawlsak ding pen thupi a, hih bang dan in ah thunei thei thautawite hi ta leh, nasep na hoih a sem dingin ah nakpi takin ah pankhop ding ahi hi. In ah hih CDF Hakha te zong pen CDF Hakha te i ukna sunga om Hakha minamte a dingin zong pen a hoih khat kipawlna ahi hi. A beisa hunah zong pen vankham matna, vankham a hoih lo nasepnate zong pen CDF Hakha in ah siansuah zel in ah a man zel uh ahi hi. Vankham bang pen tampi tak pen zatui hoih lo tampi pen haltumsakna zong a nei thei zel uh ahi hi. In ah hihte pen amau i ukna sungah pen mipite a ding pen a hoih kipawlna khat ahi hi. I tawpna dingin ah a etteh huai pawlpi i gen ding a, tua in ah Agape Church pawlpi hi a, hih pawlpi hong pian theihna ding a mapang ahi Senior Pastor Reverend Go Za Nang le Senior Assistant Pastor Reverend Daniel Khen te pawlpi bup in ah mawtaw hoih mahmah a thak sitset khat tuak letsong a pia uh ahi hi. In ah a ngah kha siate zong nakpi takin ah hampha mahmah uh a, a piakhia pawlpi mite zong pen nakpi takin ah hampha mahmah uh hi. Pasian thupha zong sang mahmah uh hi. Bek tham lo in ah hih Agape pawlpi pen Kawlgam sunga kipawlna, AG kipawlnate in ah zong pen a zahtak khat uh le thupi le a etteh mahmah uh pawlpi khat in ah kigen hi. In ah nakpi takin ah a lungdamhuai mahmah pawlpi ahi hi. Hih bang dan in ah i siate a kuamah ciat in ah a pahtawi zo kimciat dingin ah Topa in ah thupha hong pia hen. In ah mailam ah hih na hoih mailam ah zong pen hih bang dan in ah a hoihte ki-etteh to ding hang a, Pasian thu sungah zong pen a tangzai semsem Zomite i semsem ding hi, ci i lungdampihna a gen hi hang. Nakpi takin ah lungdam hi. Tuni thugente nong ngaihsak manin ah mailam ah zong pen thuthak tawh kimu kik zel ni ci hih mun panin ah kong zasak hi. Lungdam hi.